Alimentos que van dentro y fuera de la nevera. Cebolla, Fuera, la nevera blanda y le creamos, si está cortada, dentro. aguacate, Si está maduro o abierto, dentro. Si está verde, fuera. zanahoria, Dentro. tomate, Fuera, la nevera daña su sabor y su textura. Si lo colocas con la cabeza hacia abajo, no le entra aire y dura más. lechuga, Dentro. chocolate, Depende de dónde vivas, pero preferiblemente fuera, ya que el frío y la humedad hacen que cambie la textura y el sabor. fresas, Dentro, pero muy importante, sin lavar. limón, Dentro, si quieres que dure más, y fuera, si lo vas a consumir rápido. aceite de oliva. Fuera, así evitamos que se oxide y pierda sus aromas. Sígueme para más truquitos de Amiki.